على بركة الله. السلام عليكم الإخوان مشاهدي وزوار قناة ديما ريف زي الموقع العالمي اليوتيوب. لا مرحبا خويا عمر، الدنيا نصوى أر غا ثاحرث. أقانغ نتواجد نهارا حاليا دي المسجد إرحيان. يا شا عزي عبيد الله. دي المسجد إرحيانن. الخوال غادي موار نعضو النوز دانيتا غاك الأخ أحمد المحمدي، ولكن وا نغ يسشن شا، ودا ربي مجلس قان تانيتا، يعني، مين وميتو صجح تانيتا. محند الجوح. محند الجوح. نعم. إي، الجوح مين توغا زي ستقني تسمى ذي الوقت. مزوار خويا عبد الصمد، أبعدا أش نشكر الإذاعة ونات القناة ن ديما ريف. نهار نيدا مش حازي شهر. نهار نيدا 19 ني 20. 17. ضربي 18. 17 تعدو يمكن 18 نهار نيدا. 18. 18. 18 12 2022. زي 2022، نتواجد داين تاتي دي تمزيدة إرحيان. إيك الصديق نغ الحبيب عزي عبيد الله. وماس عزي ميلود شعيبي. هذا الأخ محمد قنج جديها. الخوان في التفاصيل، ما لديش الأسئلة. مرحبا أخويا عبد الصمد، وشكرا. نيغ أش موار نعضو النوز دانيتا، وغا وا نسين شا مين ومي تصجح تصدارني، ولكن وا سينغ مارا نسيور خاس نيشان، وا عقيرغش. يعني، ثاتو غا ينشا عزي عبيد الله، تصجح توغا مسحن ديني الجوح. يعني، توغا تارين داي الشنتين، تا يا شا عزي عبيد الله. لا، وجهي وانا السمخ. توغا محان السنصر. تاني تاتي محان داني تاتي محضان السنصر، خميني تيري الجوح تارين دايس. السنصر قدر خوني، ولا بو الأثر. ولا بو السنصر توغا كسنتي، كغاسي مش ميسي تكسن. Parce que الجوح مارا جيت مني، نهار غاد محيد واحد كخني السنصر ني، يتيشاسي يجمونات، أخمي تجي عاد الجوح، أخمي خص قدونا، خمي دي ستاري، تبانات دي ستي. تسمى يتوسق يعني يسعد ونات. قش ماش توغا محان دا، قش توغا محان مثلا الجوح أمو محان أمو قتا. س وفوس؟ محان الجوح س وفوس، واه. قذا غيش الجوح، بو دار نخزان. خزان، واه. يمكن دا يزين وقوم الإخوان أنا ثغا مزيدة. مع الأسف أنه ثخرات مزيدة يا ثانيتا. أقشواني تاتي ذا المحمر، واه. واه. بسم الله. توغا نوز دغا زمان نعضو ضربيجو. نعم. ذا المحمر، وهذا الكازي. وقشطو تقنس نتولي ديال خان تحنية. إني على حسب من داينا يجي السيد الله يرحمه، عز حمو. إني كسي زكرسا وماسين. وتجيبو وزمار وزموه. لا، يوكشو الله أعلم، وتجيبون الزيتون، لا. وسنان ولا من داينا يمني. قواني تادي، داني تادي قديمة. يسمى يفسوس، يفسوس يمتن. خاص التاريخ ذا قديم. أقش مارا دقا غادي يوضا. مع المدة أقش ني ثعارز سواما. تنغني أقش وين ثوي شفير هذا ثوضر. تمين تاعنا عبد الصمد، لا، بيدا زموا وين. أقشتا كيف كيف أم ثاني تاع عزي عبيد الله، أقشتا؟ ثاني تا التين دي هذه شتا. والله أعلم. إني قال كسيت. أقشتي ني متنن تختين نغني زري. مامش، عزي عبيد الله مامش. إنا قوت خلاص نزي قام. يمكن خيا غيتسمى 50، يمكن أكثر، يمكن. يعني ثمزيدة وميت بنش كو خاص عقير شا؟ لا، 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 لا. وخاص عقير. مزيد التقديم، خاص التاريخ القديم. هاك أول مسجد داني تا دي مسجد الجبل، دي الريخ وداني تا هو ثمزيدة دي ميزة. توقع ثمزيدة سمرات، تني أقدم مسجد داني تا دي. وتجيبو ماني جاتني ومي قان تمزيدة إبير مامونيين تني. إبير مامونيين، الله أعلم، ما خيك سخرق، ولكن تمزيدة توغا جان مشهورة. تمزيدة تشمرت. أقدم تمزيدة. أقد خو بري. لا، ثاني تقطع. يا ورود ثاني تا هو. تو مهمولة، تو جمعة، تو قسمت، تو كنديس. إي، تسمى تمزيدة يعدوين، لا؟ تمزيدة يعدوين قد سواد، دي القضية. تمزيدة يعدوين. يمكن يعدوين. المهم تمزيدة تسميت. يعدوين. إذا تاع عزي عبيد الله كاد شكتو في داني دا تمزيدة. لا، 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 تقديم، يعني من الأجداد ولا. شكا عزي عبيد الله خرق داني تا؟ خرق، نعم. خرق داني تا المعاذن. تغريد دا، تغريد دا. نغرا داني تا شوي، نغرا تا شوي. نغرا تا شوي. واش دوس قاني فقيدني غا تغريد دا؟ المازيغ، العرب؟ لا، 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 أغلبية الجبل. أغلبية التربة ساكن، أغلبية زكين سربعة، ولكن شو خزنا قير السنة تزي كوينة، واش هذا؟ Qlil. Li'anna sin lǧameɛ tameẓyant. Nniɣ-ac Ɛumar, mamec ac-d-tban xu tamezgida? Tamezgida qisam ɛla xaṭer ṣṣbeḥ, xuya Ɛebd Ṣṣamad. Walakin min dac ɣa iniɣ, inqes-as cwiṭ n winat. Muhmala, muhmala, yeɛni, ixeṣṣ cwiṭ n... Inqes-as win mseqqan. Mumkin ad yestafed ifiɣran, cwiṭ n termim, ixeṣṣ. Inqes-as winat, aqcic wattayen dayr. Ixeṣṣ beɛda ɛla laqell aṭfal, atay. Twari tawwart ɛawed cḥal taqdimt? Aqcic da turu da tɛawed tifaǧǧas. La, tifaǧǧas, tgga deg nnɛuc. Aqcic turu da tfaǧǧas. Wah. Aqcic tban wa tudum ca. La, lḥemdu lillah. La, tuɣa yewqeɛ-as cwiya n liṣlaḥ, tuɣa mačči bezzaf i yewqeɛ. Aqcic ɣas tamedwast. Ixni ammu bnadem izemma ad iẓẓaǧ ammu. Taswant tɛejjej tfart. La, wa tezmar ad teẓẓaǧ. Wa tezmar ad teẓẓaǧ. Aqcic xu tawwart ixeṣṣa teɛdel. Zekruni ɣas. Ɣas winat. Zekruni ukeccuḍ. Antique wanita, subḥan Llah. Wa ufus. Ay, ixdem-it ufus. Traja Ɛumar, raja. Tegg-d cwiya n tfukt. Twariḍ neɣ? Wac as-qqaren ɛezzi Ɛbid Llah? Ufus, ufus, ufus. Kac zekrun, maca xedmen-t. Wa teqqim ca tmeɛraṭ-nni. Wa teqqim ca tmeɛraṭ. Qac ma temmektin, wa la, la, la. La, wa. Aqcic wanita d fus, aqcic fus i d as-ggi. Wa d fus, twari d fus, a xuya Ɛebd Ṣṣamad. Fus. Wa zid tejbed ɣer berra, wa. Wa ina d iɛellaqen. Wa ina, wa, acu qqaren-as, ijaj. Ijaj, wa, ina d ijaj. Aqtin waḥid. Win iqqar ajaɛdir, win iqqar gayr, wa. Wa. Da tuɣa teggen da ccemɛa. Wa ccemɛa, wa lḥesket. Lḥesket i s-qqaren. Wa. Lḥesket. Lḥesket teggen da ccemɛa, tuɣa teggen. Aqcic ɛawed wana Ɛebd Ṣṣamad. Tuɣa teggen s zzect. Tuɣa teggen. Aqcic da ɛad tina hni n zzect. Aqcic yemken da. La, tamuni, la, bac ad twasrew deg zzect, niɣ teggen da ccemɛa. Ccemɛa. Aqcic da inta ti tmenya ta, wana ta Ɛebd Ṣṣamad. Awi inta tmenya. Bismillah. Tegder ẓar. La, wa zeɛma nisir xuccin ɛada-nneɣ, wa la yeswa, walakin ɛada-nneɣ teqqim da. A waḥda ɣa tfawt. Aqcic-a d 10 n ddrahem, aqcic-a. 20 duru twari tɛecca. Wa d dderhem, ina d dderhem, wa d duru, aqcic wa d duru d Spanya. Qad ɛendani tirxaq, ẓri. Inni ad raḥen ɣer lmetḥef-inni. La, ixeṣṣ ad nbedder tmenya d jdid. Rxum tjin din, xu cwafin. I ccmeɛ. Jin din. Li'anna tina traḥent i ccmeɛ tina. Li'anna bɛaḍ n yewdan, asen lmuɛtaqad. Ixeṣṣ ad yesceɛ ccmeɛ i tmezgida. Ad iẓẓad la, ad iẓẓad i tmezgida, ad iqam l'adan, la, walakin ad yesceɛ akka lmeɣreb. Aca rxu ɛada-nni i tuɣa teggen, ɛada-nni tuɣa qelt cci, tuɣa xminni matalan tɣiman bla ccmeɛ, uca cek tusid nɛam a sidi, ad in-tessarseḍ duru niɣ 2 duru, wenni tkellefen s winat itaḥ dinni, ikessi-d itaḥ. Iqqar-ac zeɛma teggeɣ-asen i yiwdan-a. Xmi d macna u mac tesɣiḍ la carte tecɛed tfawt. Iqqar-ac sraqiɣ facture di tmezgida yettsaham zeɛma, walakin ixeṣṣ ad yeẓẓaǧ, wa ṣaḥ, ṣaḥ. La, walakin bla ma nɛenni. Ccmeɛ ad yecceɛ, waxxa wa di nefqit, waxxa wa yettzaǧǧi ḥedd, ad yecceɛ di Allah. Iqqar-ac zeɛma. Ḍaruri, wa. Amrabeḍ kif kif. Wa, amrabeḍ la nessawar xemsi da win ḍaruri, ḍaruri xaṣṣatan ɣer lawqat n ṣṣala, ccmeɛ ad yecceɛ. Waxxa netta ɣas ccɣel, rubbama ad yas ca n yijj-nniḍen, wa yessin bu mani ɣa yeẓẓaǧ. Ṣaḥ. Walihada, tmenya tuɣa ḍaruri tmaɛsant dinni, aqcic maca xuc kpu da teksit tina, zisent i tawid ccmeɛ. Twalid mamec? La, necqa xzaɣ, wa. Ɣas lmital, wa, ar xumec nawtina. Isma yi waḥed, mu d ara d-iseɣ ccmeɛ, ad yesraq. Ad yesɛa, yani, tina xaṣ i ccmeɛ i tmezgida, tecɛel zzit. Walakin inna-c Ɛezzi Ɛbid Llah, iqqar-ac ixeṣṣa bnadem ad yeẓẓaǧ. L'aṣl di ɣaneɣ di lxu maca ma inna-c xu netta inna-c ma ixeṣṣa ad yeẓẓaǧ di tmezgida, niɣ ad yeẓẓaǧ mani ma. Inna-c wenni dɣa yettasen ixeṣṣa ad yessiɣ tfawt, matalan. Iqqar-ac ixeṣṣa ad yebda tamezwart zi ṣṣala. Wa ṣaḥiḥ. Ṣṣala, ij n ḥajet nneɣnit. Yac? Ṣṣala, ij n ḥajet weḥd-s, ccaɛ n ccmeɛ, ij n ccmeɛ, itwaḥsab zi lwaḍifa n tmezgida, Zi ccɣel n tmezgida, am tfaḍ tamezgida, am tecɛel ccmaɛ, am tjeyyeɛ, yeɛni, zeg wami s qqaren zi ccɣel n tmezgida. Amma ṣṣala, yudef tiri farḍ على كل مسلم وبل على كل إنسان على وجه الأرض، farḍ xas ṣṣala ad yeẓẓaǧ, سواء di lmesjid أو خارج المسجد، لأن الرسول عليه السلام inna: الحمد لله، زيد. وجعلت الأرض كلها مسجد. وجعل الأرض كلها مساجد. Niɣ a Ccix Ɛumar, ruḥ ar tmenyat-nni, bac ad teddned, xenni ɣa nseqsi Ɛezzi Ɛbidallah. Ruḥ nkemmel ijmuyna. Raja Ɛumar ad ikemmel winna. La, raja kisna. Kemmel-aneɣ tamezwart, kemmel-aneɣ-d. Aqj danita wass min din ca n tesraft, ula الله أعلم min dinni. Qa tuɣa din ijmuyna, tuɣa mara ɣar Bulani, tekkes-ax tirefqit dinni, wa ḍhart إلى يومنا هذا. Min dinni, الله أعلم, hadi ca n lkanz. Ad aɣ-s-nesḥaw lkunuz. Ad asen-ḥefren di mzi. Hadi lbula wa tuɣa tira ɛan zzayt. Tuɣa bra ca n Bulani, mi tuɣa mi tekkes bula. Bac wa ntira, bac wa. Qarec ḥima war hin dir cnawa, mac teggen dir qhawi di tḥuna, han dir kaɛṭeḍ. Tɛeddu xas lweqt wa tegra di ijj n lḥajet. Yessakwaḍ d lefjar di taḥiṭ, teswa si tɣima, wa ixeddem wa yeddem. Tuɣa zi lmalahi, parce que bac wa trahi di bula, trahi dik tɣur. Niɣ a Ccix Ɛumar, ar tmenyat-nni? Ɛezzi Ɛbidallah, tkemmleḍ neɣ? Ṣafi, kemmel. Nexẓa ma d yar tmenya-nni, ḥima ad nraqeb nican wa ddibu. Wah. Ttiqa wa teqqim. Ya Laṭif. Waxxa sidi. A rxutina, ma mis deg ammu itwethq-itent. Yeɛni bac ad twala lmucahidin-nneɣ kulci mamec igga. Naɛam. Aqj wani tati d ccmaɛ itaḥda, aqj Ɛebd Ṣṣamad itaḥda. Aqj ammu itraḥ. Bac rxuwa ɣas ay igga. Ixṣṣa ad yili ccmaɛ bac xas yesq. Tuɣa teggen-as ijj n tina dda, ijj n tpisa tameẓyant, da ijj n tina, ijj n tiẓeṭ, teffeɣ mac nawa senna, tejjuḍ di ccmaɛ. Rxu-nni mara tesɣeḍ ccmaɛt-nni, tessud medden cwiya n ccmaɛ, s ad yesq. Hata huwa. Ǧǧuḥ ixṣṣa nusuɣ ya Ɛebd Ṣṣamad wa da nufi ca. Ǧǧuḥ? Nni da ǧǧuḥ, nmḥa ǧǧuḥ, qa wa nkemmel. Wah. La qa ẓriɣ da wa ssmayt, ẓriɣ da muɛnniḍ. La ẓriɣ di tnneɣni di mzida-nni n tmiza. Niɣ a Ccix Ɛumar teddned ni? Niɣ aqj din yeǧǧa, wah. Qawm al-ixwan, qqimet akin qa-neɣ di ssaḥa. Ɣa ssaḥa tameẓyant ɣa tmezgida, ya. Yeɛni, walakin waxxa ya mni ixṣṣa cwayt n uɛdar i tmezgida. Aqj aqbuc a Ɛebd Ṣṣamad. Wah. Aqbuc taẓuḍa. Aqj aqbuc a xuya Ɛebd Ṣṣamad. Aqbuc x waɛrur. Aqbuc x waɛrur, truḥ atayi. Ɣak xaṭer di sufiḍ. Awdi fi ɣar bnadem. Aqj. Turi xazu, aqj tɣeggin-as wa tesmi, yeɛni, wa tani tati. Bas, win tazect-nni, win Wa, parce que contrat i fi ɣran, contrat i ɣar ma win, contrat. Aqj aqbuc-a, الله أعلم cḥal ɣas min sna, wa sidi wi d as-iɛeqqlen. العلم عند ربي، bac iɛeqqel, walakin ɣas. Walakin ra d-ggen xedmet taqdimt, tani tati. Maɛlic, kkin ɣ dani tati ṣaḥib lfexxar, ira qbud ara ɣ-d-iktac wac. Xminni tiẓaɛ zimi mun jilali ɣacini. Wani tati tuɣa teggen dayes aman, teggen da di ɛerc, nqawa d ɛerc, tuɣa teggen. Irefq, irefq, wani wana mcan. Wa d nemsi, tuɣa teggen, tuɣa yetnus da. Wa. Aqj taẓbuḍ a xuya Ɛebd Ṣṣamad. Aqj taẓbuḍ yemken tuɣa yettet dayes refq. Wa, aqj taẓbuḍ ɛawed ɣas cḥal ɣas. Taẓbuḍ tuɣa da. Aqj taḥnact-nni, ac tcem. Tuɣa da buta. Tuɣa da الأواني. Tuɣa da الأواني. ولكن Axac tuḍa. Jbit cwiya cwiya tuɣa. Jbit tamcant. Aqj nɣas-nni. Wa. Aqum al-ixwan, xzat mzida Ireḥyanen mamec tedwer. في حين أنه، mamec neqqar bda دائما أكبر. Qad belɛed xan tfak taɛum. Wa. Cnu zeddan ssiɣ tfak. La, ɣa xzaɣ di, nniɣ-ac أكبر المداشر يتسمى tuɣa di الكثافة السكانية, tuɣa di yemken, mamec di d-yettban di Ireḥyan. La, Ireḥyanen, zeg wami ssneɣ, ɛla ḥsab mamec ssneɣ, tawḍ 18, 20 dexxan. Yeɛni 20 tudrin, 20 عائلة. 20 عائلة، 23, wa tɛeddu. Mayemmi, ggwan iwdan, teffɣen. Yeɛni lɛadad ameqqran qaɛ tuɣa yiweḍ 20. 23. 23. Matalan, neccin tuɣa neɣ di tlata, rebɛa. Ɛmumi ɛawed ḥedd zik ijjen, ḥedd hnayen. Aywa, bḍan ɛawed ḥedd di tlata, ḥedd rebɛa. Ṣafi, mani ad teḥseb ɛla ru'us الأصابع. الأصابع. Ireḥyanen d ameẓyan. Ḥetta lmisaḥa-nnes, Temmar ɣas, temmar temẓi. Wa tezmar ad tecc lkatafa ssukaniya aṭṭas. La teksi ura lmadina, anect n Nnaḍur ɣa teksi Iḥyan. Ɛezzi Ɛbid Llah. Ameqqran aṭṭas, s wadday wa yebni, s wadday wa yexra. Ida min ɣa yecc bnadem? Ɣas qqaɣ ajdad deg Iḥyan, Iḥyan d ḍawaḥi, Iḥyan d ameqqran. Ameqqran aṭṭas. Wa d ameqqran, maca xzar sin جغرافيا. Winna maca s-qqaren الأرض الصالحة للزراعة, d winna qaci. Marra ṣaliḥa lizziraɛa. Waxxa d imucan d imeẓyan. Nhar-a, wa. Qal xedmen di tuɣa xeddmen, walakin tammart tuqrit. Tammart, yeɛni, wa nhar-a qa teqqim tmura tammart teqqim marra, ma yettban-d wa tt-icarzen ra d ijj. La, la, xu icarzen. Tammart, xu Ɛebdelqader, Ɛebdelqader Beɣdad, Lqaḍawi, netta xu netta yeṭṭfen, icarzen meskin. Dinni, maca s-qqaren, imejjaḍ, ɛawed ṭṭfen tammart-nni zi stin Iḥyanen. يعني دافع عن عاد شوية مليح. Ini xeddmen, tbarek Allah. الله يبارك. Akka, imejjaḍ, inna netta d imejjaḍ aṣlan. Ḥaqiqa, aṣlan netta d imejjaḍ, ini zi nnawaḥi n Tezrut. Tsemma wac staqerren di ḥennaten. Zeg Mejjaḍ. Tamejjaḍt, wa. Iwa kif kif lɛaila d ijj. Wa tuɣa zedɣen dinni, jeddi-sen tuɣa yezdeɣ dinni, ɣa idewren, qqim dinni. Nniɣ-ac Ɛezzi Ɛbid Llah, rxu tamzidi wa tfekka, maca ma teɛdrem jar-awen. Axu lmuckil maci mweɛdar, lmuckil lkayfiya mweɛdar. Qal mu ɛemmas ad teqqim muhmala, amecna wa mu. Wa ha qum a lixwan, inni ɣa yeffarjen di vidéo-ya Iḥyanen. Qqar-asen a qum, xmi nni qa negg ijj n ddura necc d Ɛumar g Iḥyanen, ssecneɣ Iḥyanen kemren. Xmi ɣa nsu cwayt n watay, ma nufa ad yaɣ Ɛezzi Muḥemmed cwayt n watay. Ad as-ssecneɣ ddca Iḥyanen, ad iyi-yini ma d ameẓyan niɣ d ameqqran. Wa. I winna rxu Ɛezzi Ɛabid Llah. Min as-nɣa tini rxu Iḥyanen, u ma bab n tmurt-nni yessnen tamurt, iwesseɛ xasen Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣasen tmenyat. Ma bu da ara asen-tini ad tɛedrem tamezgida-ya, ad tɛedrem aṭfal, ad tjiyar, ad tɛedrem tawwaḍt, ad s-tekksem wala tdeggin diha, yeɛni ad s-teggem ṭṭelmim, ad tedwrem kuca s tamezgida, maca d tamezgida win midden. Aqc ɣar tani ta Ɛumar ma rekkat si ɣir xuta tḍuḍa tḥnact, ya. Za qawma tḥadi xaṭar. La, cuf. Qqar-as ma rekka xu tḍuḍa d ta. Ad teṣbar ij 20 yum, ad tḍuḍa tenneɣni. Wa, ṣafi, wa. Ad tḍuḍa wis tlata. Awanas, ad tḍuḍa n temmar. Men beɛd zi rbita wanita, ad ntaqel ɣer uxxam-nneɣni, ɛawed aqa din ictreq. Macnaw tzura, macnaw tzura, Aki ṣṣaḥa menni, ad dwur acnaw tamzida, wala acnaw tamzida-nni, matalan, Ingeɛzanen. Ingeɛzanen danita g ubrid n Teẓrut. Wa, zi maca semsaɛit-nni. Huwa marra. Ara tenni mxerrbat kulci, d wara xmi tuɣa wa tamzida. Twari, buyut Allah xrant. Wa. Yeǧǧa-d ka. Di lḥaqiqa, ixeṣṣa wa ytiri ca, waxxa wa tǧibu yudan. Alini زمان كان واقع أخويا عمر. من يجي علينا شوف. وهذا حد. Wa tfehmem d cqa. Lwaqiɛ aqad wa netta, walakin La, Ɛezzi Ɛbid Llah, cwa, ǧi qqaɣ acam, naqec matalan xuc ketta zedda-cek. Niɣ nuz tlata yid-neɣ matalan. Nexs ad neẓẓaǧ, wa nzemma ad neẓẓaǧ. Taɣzayt ɛejjact. Xzada. Wa zma din tama. Mi zid acqa ad taf ddewren ɣer tudrin-nsen, xlant, xarqent, ad taf di ɛedrit, ad taf di yeggas dučča, ad taf di yeggat kuzinat, ad taf lxuda n tatiqa, jjmaɛat wa ǧibu macnaw ij. Jjmaɛat wa xas iwɛar walu, ɣa t-id-sgeɛden zi jdid, ad ggen tamzida dayen tati wa teǧǧi di ca n umcan. Walakin cin wa ǧi amni neqqar uzzu ad njeṭṭu ra tnum-nni da yick ɣer iɣda tuɣac d ameẓyan. Rxu Llah aɛlam cḥal ɣa kem n sna, wa ssiɣ ak 60 wala 62 wala aqel. Ɛumar, ɣa nexs ddned? Ad ddnex xu bismi. Li'annahu ḥimwan xan iɛeddu lweqt, ad tafeḍ. Ɣa temcant nni iɛeddi, bac tekkid tgeɛzanen. Cḥal ɣa tekkid tadin qa? 2 minut. Ruḥ. Cmani tuɣa teddnen, a xuya Ɛebd Ṣṣamad, tuɣa teddnen da, tuɣa twejjahen wala masqaɛna mu ɣer lqebla. Yeɛni wi tuɣa iteddnen d lmqeddem neɣ d lfqih? Marra wa yeḥḍar bu lfqih di tedden lmqeddem, marra wa yeḥḍar bu lfqih d lmqeddem, ay waḥed ad yadef ad yedden. U ḥetta ṣṣalat, tuɣa marra wa yeḥḍar lmqeddem niɣ d winat, can yejjen aɛlamukum ad yeẓẓaǧ, win yessnen ad iɣar Lqur'an, ad yeẓẓaǧ. Marra ura d ijjen wa yessin, win imeqqran-nsen sinnen ɣas lxibra, ɣas d winat, ad yeẓẓaǧ zeg imselmen. Nniɣ-ac Ɛezzi Ɛbid Llah, tuɣa umi tuɣa itedden lfqih dani tesram-as ziyada. Wa ttran-as. Marra ttran-as. Maci tedden ɣa lweqt ṣṣalat, ḥetta di Ramaḍan tedden ɣa ṣṣḥur, tedden ɣa ṣṣḥur. Wah. Di Ramaḍan tuɣa tgem ttarawiḥ di Ramaḍan. Wa mesqa لقد حان أذان وقت الظهر. صلاة الظهر. صلاة الظهر di lmesjid Irḥyanen. At Tidar n Udrar. At Tidar n Udrar. والضوح. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا يا أرحم الراحمين. نعم. فرحان الزج. يعني قد تم الأذان بصيغة، yeɛni s ijj n ṣṣiɣa, mamec tuɣa teddnen di lweqt-nni, am tuɣa s l'adhan. Yeɛni nessecn-asen di lixwan i ɣa yefwarjen, bac ad arren ddikrayat, ad arren cwayt kasiṭa ɣa qbel. Wa بارك الله فيك. Mamec tuɣa tɛicen danita g lmesjid. Am tuɣa s l'adhan. لعل وعسى ca n ijj ad yezɛem, ad yas ad yeḥder cwayt. Zeɛma, zeɛma. لا، نعم، نداء عاجل، نداء يعني لإنقاذ المسجد. يعني خصنا كمرة يحيى كجماعة، سواء داخل البلاد ولا خارج البلاد، inni iǧǧan da, inni iǧǧan di berra, yeɛni ad negg afus deg ufus, ad nemɛawan, الاستطاعة، ḥetta wenni wa izemmar, lḥuḍur-nnes أضعف الإيمان، وذلك أضعف الإيمان. وصحيح. Wenni wa izemmar qa, waxxa yesd si ḍar-nnes, Ac issnen lfikra, ac issnen win wa. Waxxa min ma yeǧǧa. Wenni izemmar, Ǧǧi-ya, nɛam a sidi, ɣad as-teggem tasut. حسب الاستطاعة، mara yufa as iqɛed ḍarra, wa d-as, maci ɛib, walakin wa ɣar isawin bac ad tehdem, ad tebna si jdid. La, la, wa tehdem ca, la. Qṣir lḥal aṭas, qṣir lḥal aṭas, aṭas fiɛlan, wa qṣir lḥal bezzaf. X tmezgida-ya rxun, tamezgida tacemrant. Beddlen-as, wwin-as système. Wa sidni, Allah yejzih bixir, yeɛni, netta yemken. Walakin d netta tuɣa d lmeɛlama tameqqrant ɣas ttarix yemma. Ijj n tturat, wa. أقدم مسجد. أقدم مسجد danita, yeɛni, la xur umedɣar, xur, أقدم مسجد. Tuɣa tamezgida tacemrant, هي أقدم. U tuɣa s lbina, xaṭer lḥiḍ-nnes tuɣa 9 mitr u ci ḥaja. نعم. والمهم، على أي، nxuc nḥan zzad. نعم. Netmenna i lixwan wenni ɣa iẓan vidéo-ya. الأخ الكريم يوسف دقشي يلتحق. Wenni ɣa iẓan vidéo-ya, neqqar-as fwarj, tegdem ttaɛaliq. Cin qa kenniw nraja, وإلى الملتقى. إن شاء الله. السلام عليكم.